Assalamu alaikum. Yá saidde ICJ mazé ze ekkán kes solér, yíanor hálot kintu Bormár bútore aró dhoilla óigiyoi. Yían kiyólla hoilé onorá yiántu hoddin age lótiyoré dekódde, Bormá zati ziín asé, Rengumor elakar mazé, oinno oinno elakar mazé zeré hás torfé Bormá ókkol asé, ítara kintu ze hodún Fúngiri asé, Serado asé, zen tará Ruáinggalla bóliyoré bicí bekanuni, hékaroti hotá, ínsar hotá, naforoti lofz ókkol sáflai goijjé, ítararé kintu becá-becí boker, becá-becí galali goródde onorá kintu bídiyor mazé dekór. Bólke yián foijjonto hoódde, Ruáinggár ze eggúa jinosáit asé íbar fisé kintu Bormár hókumotor noó, bólke Fúngiri ókkolór hát, eén hoitó sar. Kiyá, ítarar zoriya decór mazé eto boro bodda mamala óiye, eilla hoitó sar. Alhámdulílla, yián ekkán kintu Allar bodda rahámot. ICJ mazé mamala uiththé dé yían, ICJ mazé mamala uçónor zoriya Ruáinggáre ki ki goijjé dé, Bormár mazé hone ki ki goijjé dé, keén zulúm goijjé dé, íin kintu elómdar elómdar manúic ókkolé buzí faijjé. Zeén néki yá fura duniyair mazé kintu Bormá bodnamola dec óigiyoi. Kiyá, Bormá hoóde dec yíanor mazé honó insáf nái dé yían. Bormár mazé uggúa cúde Ruáingga zatiré, úde 5% asé dé uggúa zatiré, eilla zulúm goijjé dé yían kintu fura duniyaiye zani giyói. Yar age kintu niusor mazé hóbor uillé yó, Ruáinggar uore jinosáit uillé yó kintu mamala eddúr kritikel noó. But ze súlar mazé Bormá ókkolé buzí faijjé, Ruáinggáre asóle jinosáit goijjé dé yíanor fisór hát, foóilar faácthi Fúngiri ókkolór, Serado ókkolór, yárfore Bormár hókumotor, thémmeddó ókkolór. Ze súlar mazé Bormár mazé mamala yíanoré buzí faijjé, é súlar mazé kintu ítarar uldha uldha hotá ókkol hoór. Yían loiyóre añára yián buzídde, insáf hoóde iín honó zonor baforó noó, insáf hoóde iín honó zonor hándani mamala noó, insáf hoóde yían insáf. Íba mone hoilé Ruáingga óggoi, mone hoilé Bormá óggoi, mone hoilé Mok óggoi. Étolla Fúngiri ókkolé ki gorér? Zaga bezaga sendháfra gorér. ICJ mazé Gembiyar ze ekkán kes asé, yíanor zoriya. Yíanor mazé ítara akser thaitel lekédde ki, Bormár izzot kodor dónco ói zargói. Tóile yíanor fisé rizen ki? Yíanor fisé rizen óilde ki, Fúngiri ókkol, Serado ókkol. Kiyá, ze súlar mazé ítarattú bála bála hotá ókkol hoón accíl, ze súlar mazé ítarattú koum bák noofán, dec bák noofán, zati bák noofán hotá ókkol hoón accíl, é súlar mazé kintu ítara eilla hotá nóho, bólke bák gorí félaibálla bóliyoré kiyál goijjé. Tói yá kes motafek dehá zadde, Bormár mazé Ruáinggáre hótom goríbolla bóliyoré hoto dhoilla maincé propaganda bonnai, koumi hotá, musólmanoré nafosón goré dé yíanor hotá ókkol hoiyé dé iín yá furúf ódde yá. ICJ mazé ze súlar mazé dokument dokument loiyóre deháiye é súlar mazé. Tói yá Bormáye buzí fariyóre Bormá ki hoór, yíanor fisé kintu sáza diya foredde haré, Fúngiri ókkolóre. Hár ekkán onorá nius thaitelor mazé yían dekíba. Tará sói gorá foredde harálla, Fúngiri ókkolólla. Kiyá, yíanor mamalar gujja bodda goijjé dé yían óilde ki Fúngiri ókkolé. Tóile onorá arekkán hotá onorá note goríba, ze hodún Rengum elakar mazé YouTube cenel asé, Facebook page asé, Bormái cenel becbák ínor mazé Ruáingga hoó, Mogor cenel asé, ítar akser ki hoó, Bangali. Tói eré bútore hotá forók asé dé kiyén hoilé, Mok ókkolé kiyólla Bangali hoór, Bormá ókkolé kiyólla Ruáingga hoór. Bormá ókkolóttu kintu Arkan hoóde yían nalager, óileyo nóoileyo yían Bormár faáthor mazé. But ze ekkán Arkan hoór yían Mok ókkolóttu lager. Etólla bóliyoré ítar akser ki hoór, Bangali hoór. Kiyá, zaga yían ítarar kobzar mazé golaibálla bóliyoré, ítarar dawa goríbolla bóliyoré. Bormáye nohoódde kiyá, Bormáye hoódde ki Ruáingga óileyo zaga yían óde Bormár elakar mazé, Bormár faáthor mazé. Ze súlar mazé Serado ín expose óigiyoi, fura duniyair muúntu bodnam óigiyoi. Tói tarfor ítara sendháfra gorédde, tarár ze ekkán nam asé, yían ICJ lla bóliyoré sendháfra gorónor fore limitor mazé rakí fare fán, but yían honóttor mazé noóibo. Dórmor hodún lidar zen taráttu, ibá musólman, ibá Hindu, ibá Borgua, ibá Mok, ibá Bormá, bák nogorá foredde thaimor mazé kintu ítara bák goijjé. Yían uggúa kintu dórmor lidaror, dórmo zen tará siné ítarar ham noó. Dórmo siné dé ítara honóttor mazé maincóre bák nogoré. Zen tarár moksúsor mazé oinna dhoilla asé, ítarar namor dórmo, ham honó dórmor noó, ítara bák gorí faré dé. Saái akír mamala yían hoddúror mazé zaiyóre tíya dé yían onorá kintu social mediar mazé available dekór. Zar zar boitta tete kintu Fúngiri, Serado, iínoré bokedde. Tuáñra honó Bormár hókumot noó, tuáñra honó Bormár ofícel manúic noó. Tuáñra kiyólla Ruáinggare eto boro ham goillá, koumi hotá sáflai goríyoré deccán báñgila? Hár ezzone eén hoitó saádde onorá fúniba. Tóile yían loiyóre añára buzídde kissú kissú maincór dilor mazé aijjó foijjonto Ruáingalla ador adde, insánolla insáf asé de yían. Acá gorim onoráttu bídiyo ibáye bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.